velkomin í Val Emil Atlason, gott að sjá þig. Já, takk fyrir það. Ég bara mjög hress hérna og hlakka mjög til að spila með þessu félag. Sko, knattspyrnufélagi Valur, þú ert náttúrulega í KR núna en kemur í Val að láni, en náttúrulega stór klúbur og er það alltaf vantarleika sem heillar því sem knattspyrnum mann að koma hingað? Já, auðvitað, þetta er alltaf annað stórveldi enn í Reykjavík og eins og ég segi, hlakka bara mjög mikið til að sýna mig og sanna og spila með félaginu. Og þessi skemmtilega fjölskyldutenging hjá þér, systirinn hefur spilað hérna, pabbiðinn og frændinn, það hefur kannski spilað svolítið inn í ákvörðinni eða vilja koma hérna og halda þeim, skrifa áfram með það? Já, bara bæði og sko, þau tala mjög vel um hennar klúb og það eru þau öll búin að standa sem mjög vel hérna og eins og ég segi, þá bara get ég ekki beðið eftir að spreita með hérna líka. Það alveg sagt þetta bara, hérna, pabbið var mjög gladur því heyriðin í morgun og sama sagði systirinn en þetta er vantarlega bara gleði rétti fyrir alla. En svona, þú sjálfur kannski, hefur kannski svo verið svona svolítið tilbaka, hefur ekki verið að spila mikið sjálfur og annað slíkt, en hvernig svona, í hvernig standi ertu og svona á hverju eiga heldur stuðnis með Vals, von á, bara 100% strækkar eða eitthvað? Já, bara, ég er náttúrulega bara að ólinn alltaf að ræða því hver ég fæði að spila, sko, og það sem mér ég er settið að spila ég og teka sig 100%, sko, en það nú komið svolítið tími síðan ég spilaði síðast, þannig að ég fæ vonandi bara einhverja mínútu til þess að koma mér í gang og síðan vonandi allt stemni ég að taka sætið hann í byrjunlega. Þannig að þetta klassíska leikform er kannski það kemur náttúrulega bara með meiri, vonandi bara með spilatíma eins og þessu, það er bara þannig. Það er alltaf þannig, það er alltaf bara að hlaupa og hlaupa og svona þannig. Blessað. Og lafingi með nýja leikmanninn. Takk fyrir það. Emil Atlason, við vitum að þetta er góður fótboltamaður, en hvað er hann að koma með inn í hópinn hjá Val og hvað sérðu við þennan unga mann? Já, bara ungur og meira nefnilegur leikmaður og stækkar okkur hóp feiknarlega og gefur okkur möguleika, þannig að ég er feiknar ánægð með þetta. Þetta er klárlega mikill liðstyrkur, við vitum að vita allir fótboltamenn hérna, hann hefur sýnt það með utvitað eins og fleirum að þetta er góður leikmaður. Já, tímalaust. Og hvað hérna, svona, beint á æfingu bara og bara koma hennum inn í standumættalega? Já, nú er það næsta vesa, nú byrjum við að æfa og nú er undir honum koma að sýna sig og sanna sig og við erum bara mjög spenntir. Nei, flott alveg, mátt fara.